Сосногорскын медводдзаысь котыртісны том йӧзлысь районса форум. Гӧгрӧс пызан, мастер-класс, уна сикас ворсӧм. Матӧ 200 ныв-зон тӧдмалісны, кыдзи збыльмӧдны социальнӧй проект, лоны асшӧр уджалысь либӧ блогерӧн. А нӧшта том войтыр сёрнитісны военкор Марат Хайруллинкӧд. Кыв сета Анастасия Тюрниналы. Удитны унджык. Тайӧ медшӧр мог «Вдохновляйся, молодёжь» форумӧ 216 пырысьлӧн. Тані позьӧ тӧдмасьны водзмӧстчысь тшӧтшъяяскӧд, аддзыны выль ёртъясӧс да велӧдчыны выльӧ. Сёрнитны, шуам, военкор да блогер Марат Хайруллинкӧд. Сылӧн телеграм бӧрся видзӧдӧны уна сюрс гижӧдчысь. Ныв-зонкӧд корсьӧны вочакыв, мыйла колӧ радейтны чужан му. А сэсся мунӧ мастер-класс. Марат юксьӧ, кыдзи колӧ нуӧдны ас блог и кытысь аддзыны туйдысьясӧс. Создаются различные такие проекты общественные, куда вот талантливых детишек, которые хотят. Панӧны уна общественнӧй проект. Чукӧртӧны енбиа ныв-зонмӧс, кодъяс окотитӧны лоны блогеръясӧн. Уналӧн нималана профессия. Медым туйдыны, канму и котыртӧ уна уджтас. Босьтӧ ас борд улас. И на пиысь ӧти — войвыв каръяс, вынъяслӧн ин, сэні ми тшӧтш вӧчам аслыспӧлӧс подув. Мастер-классын юасьны вермисны эз сӧмын форумӧ пырысьяс, но и «Победалӧн» волонтёръяс. Унджыкыс тшӧтш том йӧз. Самое важное, что мне интересно, например. Медшӧрыс, шуам, мый блогерство шӧрын. Медшӧрыс пӧ йӧз, аудитория. Критика йылысь сёрни. Эм пӧ и лёк, и бур, и висьталӧм, кыдзи примитны ставсӧ. И тадзи быд мастер-классын спикеръяс юксисны эз сӧмын тӧдӧмлунъясӧн, но и олӧмысь босьтӧм кужӧмлунӧн, ышӧдісны йӧзӧс. Сідз том йӧз велӧдчисны эз сӧмын медиа юкӧнын зільны, а нӧшта на и кыдзи восьтыны ас делӧ, сёрнитісны патриотизмлӧн коланлун йылысь. Ребята в рамках тренинговой группы. И ныв-зон тренингъяс дырйи дасьтасны уджтасъяс. И, буракӧ, найӧ лоасны благоустройство серти. Кыдзи найӧ вермасны пелькӧдны Сосногорсклысь пельӧсъяс, видласны олӧмӧ пӧртны проектъяс. Том йӧзлӧн форум дырйи воӧмаяс тшӧтш и вензисны, колӧ кольччыны Сосногорскын либӧ мунны мӧдлаӧ. Водзмӧстчысьяс гӧгӧрвоисны, мый кар позьӧ вежны бурлань. И сэки Сосногорскӧ кольччасны том йӧз. Дебатыд донъялысьяс пӧвстын и Сосногорск районса администрацияӧн веськӧдлысь. Зэв уна бур мӧвп. И ме аслым унаӧс босьті. Шуӧны, муна мыйла, помкаяс висьталӧны. Многие. И ме пель сайӧ сюркнялі, мый серти колӧ уджавны, кутшӧм туйвизьясӧд. Площадка да мастер-классъяс бӧрын ныв-зон вӧзйисны ас уджтасъяс. Шуам, Россияса том йӧзлӧн командиръяс шӧрин юӧртіс Сосногорскын чужан му радейтан шӧринъяс ӧтувтӧм йылысь. Нимӧдісны том йӧз и арт-объектъяс, мыйӧн вермис озырмыны «Югыдлун» парк. Но медшӧрыс форумын асьнысӧ аддзӧмын отсӧг. Эти форумы, думаю, помогут молодёжи. Татшӧм форумъяс отсалӧны том йӧзлы, вермас лоны, аддзасны асьнысӧ. И водзӧ вылӧ уна тӧдӧмлун, ставыс ковмас. 23-ӧд во Комиын том йӧзлӧн во. «Вдохновляйся, молодёжь» медводдза форум и сигӧртӧ тайӧ восӧ. Анастасия Тюрнина, Анна Зубарева, Роман Кирпа, «Юрган» телеканал, Сосногорск.